Ḽo kovhela nṋe nga dzina ndi pfhi Mudzeṱa Rotondwa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou isa phanḓa na tutorial ya vhoriṋe ine khayo ri kho yo u guda u add bathene ine yavha yo clear kha heinoni interface ine riṋe ravha nayo hafhanoni, bathene ine ya ḓo clear heyi ḽebeḽe ya clear heyi combo box ya clear heyi text box ya clear na heyi text box. Hezwi zwi heyi interface ndi ine ya khou shuma kha vhareili badi uri vha tou vhona uri i khou shuma hani, ri zwi tshi hafhanoni ri na 34 ri na 23 ra ya ra i add kha ri wana phindulo ya 57. Zwino hezwi zwithu ri nga zwi thuthisa hani uri kone u dovha ri ise phanḓa na u panga dziṅwe dzinomboro, ndi zwine ra khou guda zwone madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri zwi guda ri dzi thutha nga nḓila i tevhelaho, ri ya ra add bathene heiḽa bathene yashu ri khou hwala ra ḓa ra i vhea hafhanoni a vha ri ndi vhudze nyana uri na vhone vha kone u i vhona. Heiḽa bathene yashu, bathene yashu kha ri ri tshintshe text yayo ri ḓa ra i name uri clear clear hezwiḽa text ya bathene yashu i khou vhonala uri ndi clear. Ri tshi bva hafhanoni ri ya ra tshintsha name, roṱhe ri vho zwi ḓivha zwa shortcut ya bathene ndi btn, so ri ḓo i vhidza uri btn clear enter. U bva hafhanoni ri ya gai ha zwino ri ḓa ra double click bathene yashu. Vha songo hangwa uri ri ṋewa mini na mini, ndi mini na mini zwine ra khou nyaga uri ri ye ri zwi clear. Ri na zwithu zwiṋa zwine ra khou tea u zwi clear, ndi text box yo thoma key, text box ya vhuvhili, combo box ra fhedzisa nga label. Zwino ha ri zwi vhona uri ndi zwiṋa a ri vhuye hafhanoni text box yashu yo thoma ri i ṋea dzina ḽo ri mini, ipfhi txt box 1. Zwino txt box 1 dot text equals to khezwiḽa. Ya vhuvhili txt box 2 ri sa funi u shumisa method wa dot text equals to ra panga hezwi zwiḓevhe zwivhili hafhanoni, ri tshi funa ri ḓa ra ri dot clear ra ri brackets mbili, nazwo hezwi zwoṱhe zwi sia zwi tshi khou thutha kha text box. Tshithu tsha vhuraru tshine ra khou tea u ya ra thutha khatsho kana u clear khatsho ndi mini, ndi combo box. Combo box tshi ri name uri ndi cbo expression, cbo expression dot text equals to khezwiḽa ra ḓa nga fhasi. Tshithu tsho fhedzisela tshine tsha khou tea u cleariwa ndi hune ra khou displayela hone, hune ra khou ya ra wana label yashu. Label yashu ri name uri mini ya results, lbl results dot text equals to hezwiḽa zwiḓevhe zwashu zwivhili. Kha ri mbo ḓi ri rane program yashu, okay, program yashu i khou debuga. Zwino ha ri hafhanoni ri na 50, hafhanoni ri na 25, khezwiḽa 50 plus 25 ndi 75. Bathene yashu kha i thuthe hezwi zwithu, yo zwi thutha uri to dovholola futhi ri zwi ṅwale 23 45 ya eda. Ri tshi vhidza bathene yashu i khou zwi thutha. Ndi yone nḓila ine ra shuma ngayo kho coda bathene ya u thutha. Kharali vha na mbudziso dzine vha nga vha nadzo vha nga ntsiela dzone afho kha comment, ndi ḓo kona u vha ṋekedza ṱhaluso na dziṅwe dza dzi phindulo ri tshi ya phanḓa. Khoudu ine ya vha yo clear bathene yo clear ndi heinoni, i ngavha dot text equals to ra ita zwiḓevhe zwashu zwivhili, kana ra shumisa dot clear ra ita brackets dzashu mbili. Fhedziha kha label heyi ya dot text na zwiḓevhe zwivhili a i ndi yone ino shuma i yoṱhe, kha label heyi ya dot clear na brackets a i shumi, hu shuma heinoni ya dot text na zwiḓevhe zwivhili. Na kha cbo heyi ya dot clear a i shumi, hu shuma heyi ya dot text na zwiḓevhe zwivhili. Kharali vha na mbudziso dziṅwe vha ḓo ḓi mbudzisa, ndi ḓo ḓi vha ṋekedza phindulo. Ndo livhuwa vho ṱalela vidio heinoni, ndaa.